Yn 2019, enillodd y cynulliad cenedlaethol yr hawl I gael pwerau deddfu uniongyrchol ym mhob agwedd o'r meysydd datganoledig. Hynny ydy, yr hawl I basio deddfau heb sêl bendydd San Steffan. Y ddeddf gyntaf I gael ei ffasio oedd hon, ac ers hynny, da ni wedi gweld deddfa yn ymwneud â thrawsblannu dynol a deddf ar sgorio hylendid bwyd. Deddfa di rhain wrth gwrs sy'n ein gosod yn ei arwahân I Loegr, ac maen nhw'n llunin mesur o sut mae'n blino reisau ni fel cenedl yn wahanol i'w rhain nhw. Ond, mae yna gynsail I hyn. Yn 1881, cafodd deddf ei ffasio yn San Steffan bryd hynny wrth gwrs, oedd yn cydnabod am y tro cyntaf es 300 a hanner o flynyddoedd arwahanrwydd y genedl Gymreig.